In this one, I'm going to read out mo cheol hu, mo cheol sibh. Pictiúr a hain. A pictiúr a hain feic míad fógra crochta ar an mala sa hala I gláiste fádrig. Dar leis an bhógra beag an grúpa tradiisiúnta ag cleachta ag an amlóin agus tar éis scoile gach luúin agus cédain, mas míon le héine dul ann. Pictiúr a dó. Sa pictiúr seo feic míad an cleachta cheol faoi lán seoil tar éis scoile. Tá sé chuige chlog sa tránóna. Tá fuaimena áile ag tacht ón rúpa agus iad ag seinam áhrán tradiisiúnta. Tá síle agus seán ar an bhidal, tá maic ar an bhlút, tá mára ag seinam an fadóige, agus tá an túsal ó conal áistúra. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí feic míad síle ag seinam an fidal lé féin sa bhaile. Tá sé cleachta go rialta mar tá páirt nua le fálamaice don lád ar gcionn. Is léir gur cailíonn díon bháilte a bhfuil fé an cheol intí. Pictiúr a ceathair. Sa chéad lead an pictiúr seo tá an grúpa tradiisiúnta ag phleá an chúntaí. Chainn si go beover agus bhain an locht éisteachta an tanamhas. Fógraíonn an moltóir go raibh ceithre grúpa tradiisiúnta san áireamh, go raibh siad go léir ar ás, go raibh obair mhór déanta go léir, ach gur bhéh an bútóir ná coláiste fádrig. An sin, tá siad ag phleá an chuige. Léon an moltóir amach torthaí an chomórtais. Tá sé búta arís ag coláiste fádrig, grúpa féthúil iad gan éon áras. Pictiúr a chuig. Faoi dhearra, sruiseann an grúpa tradiisiúnta phleá cheol na hÉireann I litir ceannan. Tá an áit dubh le daoine agus tá cheol le chliseannta nach áit. Sa dara leat tá cheol chuirm na mútóirí faoi lán seoil agus is léir go bhfuil an phleá búta ag an grúpa tradiisiúnta ó coláiste fádrig. Tá luachár an domhain orthu agus bíonn spórt agus sprí iontacha an oíche sin. Oíche lán le creic agus ceolatá ann, ní cala rá. Pictiúr a sé. Sa pictiúr deireanach tá an grúpa ar ais ar bhaile I hallan na scoile. Feiceann míad an grúpa go léir suas ar an stáitse le na gcuid uirlisí ceoil. Tá príomhhuireann na scoile ann freisin I mbun óráide. Deir sé gur bua starúlatá ann don scoil. Mollann sé agus gabhann sé buíochas leis an rúpa asach de gcuid ibre agus comhibrú, agus gan tuile muile, ligeann sé leo seinam do phobal na scoile. Tugann siad bualadh bos mór dóibh agus bíonn oíche iontacha.